Le pluriel en anglais. Il est très facile de mettre au pluriel. Seuls les noms prennent le pluriel. Et il suffit simplement, comme en français, de rajouter un S à la fin du mot. Je vous rappelle que les adjectifs sont invariables. Donc, nous avons quelques exemples ici. A yellow house, 2 yellow houses. Une maison jaune, 2 maisons jaunes. Seul house prendra un S. A nice and beautiful girl, 2 nice and beautiful girls. 2 jolies et gentilles filles. A white cat, 2 white cats. 2 chats blancs. A swan, 2 swans. 2 cygnes. Donc il suffit juste de rajouter le S au nom, en général. Le S devient ES après les terminaisons O ou Y. Par exemple dans tomato, qui va devenir tomatoes, baby, babies. Et après les consonnes X, S, le son CH et CH. Box, boxes, dress, dresses, bus, buses, watch, watches, pour des simples questions de prononciation. F devient VES, en fait, pour une question de prononciation également. Wolf, wolves, half, halves, dwarfs, dwarves, leaf, leaves, etc., etc. Il y a aussi knife, knives, le couteau, enfin il y en a beaucoup. Donc ici, il faut simplement se souvenir que le F devient VES. Pluriel irrégulier. Il n'y a pas vraiment de règle pour cela. En fait, il faut les apprendre par cœur. Man, men, woman, women, foot, feet, tooth, teeth, goose, geese, child, children, person, people, mouse, mice. Ces mots-là, par contre, ne se mettent pas au pluriel. On ne met pas de S, rien du tout. Moose, l'élan. Fish, I've got plenty of fish in my aquarium, par exemple. Si on met fishes, c'est vraiment pour insister sur le fait qu'il y a différentes variétés de poissons, mais c'est excessivement rare. Et sheep, les moutons. Il y a aussi de rares exceptions qui sont les mots d'origine latine ou grecque qui vont avoir un pluriel original. Les mots comme analysis, diagnosis, thesis, criterion, alga et cactus, par exemple. Voilà. Goodbye.